Rebelde sira sunu kamioneta ida iha fronteira Myanmar no Xina. Kamiaun ida ne'ebé tula sasán merkadoria husi Xina ba Myanmar hetan sunu husi rebelde sira, hodi hamosu preokupasaun ba nasaun viziña Xina. Inséndiu ne'e mosu iha sidade mós, iha momentu ne'ebé hanesan, bainhira embaixadór Xina iha Myanmar hasoru malu ho altu funsionáriu sira iha kapitál nasaun nian, hodi ko'alia kona-ba estabilidade iha fronteira, hafoin mosu sinál kona-ba relasaun entre nasaun rua ne'ebé iha tensaun nia laran. Forsa Armada Myanmar lakon kontrolu iha sidade barak no postu militár iha parte nordeste no iha parte balun nasaun nian, bainhira enfrenta ofensiva dezde simu podér iha golpe estadu tinan 2021.